Buenos días, mi chocita. Soy Laura, de Cariñositos. Hola Laurita, ¿cómo estás? Estoy bien. ¿Sabemos qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? Hoy somos 3 de noviembre. Muy bien, a ver, marca. Esto Muy es. bien, márcalo. Listo. Laurita, ¿sabemos qué vamos a hacer hoy? Sí. ¿Cómo se llama el tema? Jueves Jugando. jugando a los sonidos. Jugando con los sonidos. Muy bien. Para eso Laura te hice ver un cuentito, ¿no? ¿Sabes cómo se llama? ¿Cómo se llama? Jugando con zampoña, sí. Muy bien, te voy a hacer unas preguntitas del cuentito que viste, ¿ya? Laurita, a ver, dime, ¿dónde crees que ocurrió la historia de lo que has visto? A donde en las sierras del Perú. Muy bien, parece en la sierra, ¿no? Del Perú, muy bien. Laurita, ¿cómo crees que se sintió Guillermo, el niñito del cuento, cuando se perdió su zampoña? Estaba buscando por todos lados. Ya, ¿y cómo estaba él? ¿Y cómo estaba él? Estaba llorando. Triste estaba. Sí, Muy estaba. bien, ¿qué más? Y paro buscando. ¿Estaba qué? Estaba preocupado. Ah, buscando. Muy bien, Laurita. Todo. Laurita, ¿te gustaría aprender a tocar un instrumento musical? Sí. Muy bien. ¿Qué instrumento